Kui palju see arvuti maksab? 3000. 3000 eurot. Selle raha eest eeldan, et see võtab vähemalt... Marko! See on Dell XPS 13+. Tegu on kompaktse ja väheste portidega süleriga. Minimalistliku tööloomaga liikuvale inimesele, kes hindab kvaliteeti. Tegu on sisuturundusega, nii et võta kõike kahtlusega. Samas, me ei ütle midagi, millesse me ise ei usuks. Karbises on karp, milles on arvuti ja hulk adaptereid. Toite kaabel, CA üleminek, klappide adapter, C kaabel ja laadija. Selge vihje sellele, et USB-C on tulevik ning kõik muud seadmed on iganenud. Vasakul on üks C-pesa, paremal teine. Mõlemad on Thunderbolt 4 ja DisplayPort toega. Sellega on portidega kõik. Jah, isegi kõrvaklapi pesa ei ole, mis puuviljadel olemas. Aga kes see ikka kaabliga enam klappe kasutab? Ega me mingid neandertaalid ei ole. Laadida saad emmast kummast. Ja kogu pordimajandus on kas toki või C-ühendusega monitori küljes. Ära on kaotatud ka puuteplaat. Ahaa, tegelikult on see ära peidetud oma õigesse kohta. Lihtsalt ei ole enam seda süvendit. Klaviatuur on servas serva, ehk väga suurte klahvidega nii väikese süleri kohta. Kuna klahvidel pole ka vahesid, võib eeldada suuremat vigade protsenti, kuid testi käigus selgus, et see on vaid alusetu hirm. Pikemat testi loe arvutimaailma veebist, linkid leiad video alt kirjeldusest. Klaviatuuri kohal on veel omakorda puuteriba, kuhu mõned nupud on ära peidetud ning muudavad oma funktsioone vastavalt vajadusele. Escape ja Delete oleks võinud päris klahvidena olla. Monitor, nagu ühel mobiilsel masinal olema peab, on puutetundlik, kuid päris tahvliks seda muuta ei saa. Puutetundlik ekraan aga tähendab seda, et ma saan siia kenasti joonistada mäevaateid. Nagu XPS 13 nimigi ütleb, on sellel 13,4-tolline 4K OLED ekraan, saadaval ka IPS-ina, neile, kellele see midagi ütleb, kaetud siis Gorilla Glass 7-ga nagu nutitelefonidel, ehk võiks olla mõnevõrra tugevam kui tavaline süleripaneel. Kõlarid kõlavad nagu väikese arvuti väikesed kõlarid. Olen tänaseks kandnud nutikella umbes 3 aastat ning jõudnud peale mõningast kaalumist järelduseni. Mõistlik on kasutada klappe, kui kvaliteet oluline. Kuid mikrofon tundub väga mõistlik ja veebikaamera on HD resolutsiooniga. Konkreetses süleril on 55 wattunine aku, mis on umbes 5 korda mahukam kui keskmisel mobiilil. Maksimaalse heleduse ja arvuti majandatud jõudlusega saime aku kestuseks umbes 5 tundi. Kui viled ja kellad välja keerata, siis säästurežiimis võiks tööpäeva lõpuni välja venitada. Tootja andmeil on võimalik ka 14 tundi saavutada, kuid meie seda korrata ei suutnud. Rääkides keskkonnasäästust, siis korpus on taaskasutatavast alumiiniumist ja remonditavuse seisukohast on kõva ketas vahetatav, erinevalt paljudest ultrabukkidest. Mälu muidugi emaplaadi külge ei oodetud, seega see tasub võtta vähemalt 16 gigabaiti või 32, et olla tuleviku kindel. Aga kui palju see maksab? 3000 eurot. Selle raha eest eeldan, et see võtab sult mitmeks aastaks arvuti ostuvajaduse ära. Kuna XPS ei ole nagu sai või piim, siis Delli esindaja rõhutas, et hind sõltub suuresti konkreetsest konfist. Ilmselgelt demokal on lisasid, mida võib-olla kõigil vaja ei ole. Nii et kui sulle see arvuti meeldib, küsi konkreetset hinnapakkumist. Mille sa siis maksad? Maksad näiteks on-site garantii eest. Helistad, kurdad muret ja kõigi eelduste järgi tullakse kohale ning probleem saab Eestis 2-4 päeva jooksul lahenduse. Siin märgin ära, et tugi on rahvusvaheline, ehk kõned toimuvad kas vene või inglise keeles ning toimib ülemaailmselt. Kellele see siis on? Inimesele, kes usub Delli kui arvuti tootjasse, firma juht või heal järjel kodukasutaja. Inimene, kes hindab toimivad garantiid ning kellele meeldib konkreetne disain. Näppida saab konkreetset sülerit Oixios, enamus konfid on 2-3 päevaga saadaval ning eri lahendusi saab kätte umbes kuuga. Kõik lingid leiad video alt kirjeldusest.